Merece gloria i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo merece gloria i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor. Rumannan, i awor ku nos tin e Spiritu Santu di Dios on on, awor nos ta bai sinta, relax, oi nos Bijbel, nos ta bai skucha un salmo di nos ruman Dorothy. Bon nochi mi rumannan. Bon nochi rumannan. Bendishon rikamente pa kada un di mi rumannan i ku Dios por kolma kada un di mi rumannan ku su grasia. Atrobe ta bisa mi rumannan awor aki por kita Despues di tanto tempu para dilanti, asina lokual mi tabata tin, mi tabata tin ansiedat, anxiety, i e ta ta algu horibel. I mi ta pidi Señor pa kada un hende ku ta sufri dje pa e sana nan meskos ku el a sana mi, pasobra ku e ta algu inkontrolabel, pero si bo tin fe i konfiansa den Dios, Tur kos ta posibel. Amen. Esei na su rumannan hopi hopi danki prome na Dios pa salami i na rumannan pa rumannan orashon. Amen. I asina laga nos sigui resa pa tur otro ruman ku tin mester di orashon pa nan haya nan salud nan sanashon. Amen. Amen. Laga nos habri nos Beibel na Salmo 121. Señor ta percura pa bo. Mi ta alsa mi bista na seronan, di unda mi yudansa lo bini? Mi yudansa ta bini di Señor ku a traha shelu i tera. E ta warda bo pia pa bon slip, bo wardador e no ta kabishá. No, e wardador di Israel lo no kabishá ni drumi. Señor ta bo wardador, Señor ta bo sombra na bo lado, Den dia solo lo no molestia bo, ni luna den oranan di anochi. Señor ta warda bo di tur malo, sí, e ta spar bo bida. E ta warda bo entrada i salida for di awor te den tur eternidat. Señor ta percura pa bo. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santo, manera tawata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Mi rumannan ta gustá nos por la resa, Mi ta alsa mi bista na seru, na serunan, di unda mi yudansa lo bini? Mi yudansa ta bini di e Señor ku a traha shelu i tera. En bèrdat, mi rumannan, di unda otro nos yudansa ta bin? Fe Señor, Señor Dios cu a traha cielo y tera. Si nos wak nos stop un rato para keto, mi rumannan, ke awor ki ta scur, bo no ta wak mucho bon, pero nos sa si, si nos wak pafó, mi rumannan, nos ta wak e cielo, nos ta wak e streanan, nos ta wak luna, aunke nos por wak solo pasobra ta scur, pero nos ta wak e tera cu nos ta cana riba djele, nos ta wak e matanan, e naturalesa, nos ta wak nos mes. E hendenan ku Señor a traha, pasobra Señor ta esun ku a krea nos. Anto p'esei mes Señor ta perkurá pa nos. Sí, pasobra ku, mi rumannan, nos pa Dios ta manera un, un, ta siman pasá mi ta kere un ruman tambe a duna palabra, anto el a bisa, nos ta e presiosidat di nos Dios. Bèrdat, nos ta e kreashon mas presioso, mas stimá di nos Tata Dios. Mi rumannan, i komo ku Señor ta perkurá pa nos, kiko Señor, kon nos por yama Señor? No, ok, ban bisa nos tin hopi nòmber ku nos por yama Señor. Nos por yama Señor nos Dios Abba Tata, nos por bis'Ele e ta e Alfa i Omega, nos ta bis'Ele e Kreador di shelu i tera, nos por yam'Ele hopi hopi nòmber, mas hopi nòmber, pero akinan den e salmo aki nos ta yama Señor pasobra dor ke ta perkurá pa nos, nos wardador, nos wardador, e bon wardador, mi rumannan. Pakiko? Pasobra ku, mi rumannan, ora bo tin algo. Presioso. Ok, nos sa ku nos yunan ta nos presiosidat. Pero laga nos papia over di material. Bo tin kosnan material di balor. Kiko bo ta hasi ku nan? Bo ta skonde nan, bo ta pone nan luga safe pa e ladron no ta bin hòrta nan òf hendenan inesperá bin bo kas. Bo ta pone den nan bista anto pa nan bai ku rede. Na bèrdat, bo ta warda nan. Awor, kon mas nos Dios no ta warda, warda nos wardador? Pasobra nos ta e presiosidat di Señor. Señor ta warda nos. Basta ku nos kier. Nos kier pa warda nos. P'esei mes, mi rumannan, nos semper nos mester tin fe i konfiansa den Dios, pasobra ku nos sa ku Dios ta warda nos. Wak, si bo wak, si bo wak e palabra wardadó, manera nos ta bisa, Dios ta nos wardadó, ya? Nos tin un palabra ku ta buta warda. E palabra warda ta bin den e kustum di wardadó. Pasobra Dios ta nos wardador. Mi rumannan, El a krea nos, ta kon mas E lo no kier warda nos pa nada malu no pasa nos, mi rumannan. Nada malu. Akinan ta poni tambe ku nos ta kana, e ta e ta warda nos pia pa nos no slip. Nos wardador e no ta kabishá. E wardador di Israel no ta kabishá ni drumi. Esei ta bèrdat. Mi rumannan, kuantu biaha nos ta kana riba kamindanan kisas ku ta kibrá, kamindanan ku ban bisa ta, ya mi ta bisa si bo por bisa korumpí. Bo esei bo ta bisa di kaminda, no? No. Kibrá. Kaminda kibrá. Bo ta bisa kibrá. Ku bo por trompiká. Bo ta trompiká i kiko ta pasa? Bo por haña mal gòlpi ku ta pone bo ku pa misa pa hopi tempu bo no por funshoná mas. Pa misa bo ta, pa misa bo ta, bo mester bai aho. Laga nos pone asina. Si? Enton kiko ta pasa? Esei mes Dios ta perkurá pa nos pa meskos ku pa misa bo tin e kamindanan korumpí, ya, òf ya mi ta bon bisa korumpí, e kamindanan ku ta kibrá, pa bo no kai anto kibra, asina Dios ta perkurá pa nos, e ta tene nos riba e bon kaminda. I niun hende no a bisa e kaminda di Señor lo ta fásil. E ta e tin subida, bahada, e tin e ta bai dual, tin sufrimentu, tin pruebanan. Pero, mi rumannan, si nos tin fe i konfiansa i nos sa ku Señor ta perkurá pa nos, si nos tin esei den nos, mi rumannan, nada, pero nada no ta pasa ku nos. Pasobra Dios semper ta na nos lado i lado. I mi a bisa, dispensa, nos por nos por pa bisa nos por duda di cierto cosnan, nos por pa bisa trompica, manera mi bisa califica, pero Dios no ta drumi, Dios no ta cabisha, e tey semper, ke men ora ke ta wak nos ta nos ta cay, e tey pa lanta nos y e tey pa pordona nos, paso kico ta e trompica, ora mi ta bisa e camindanan cu bo ta cay, ta ora cu nos ta cay den pica. Anto Dios t'ei pa lanta nos, pordoná nos basta ku nos tin duele i e ta bisa nos mi yu, sigui bai, sí, pasobra ku ta di mi bo ta, bo ta mi presiosidat. Ta berdad Señor ta ta bo wardador, en berdad Señor ta nos wardador, mi rumannan, di berdad Señor ta nos wardador, sí, Señor ta manera ta bisa nos bodyguard, sí, e nos guardaespalda, no tin mihó. Ku nos Dios pa warda nos. Wak, hendenan grandi ta paga plaka pa nan tin nan bodyguard. Pero mi rumannan, te hasta e bodyguard mei ta faya. Paso si un hende, bij wijze van spreken, kier tira tira un hende mata, por tin 10,000 bodyguard rond dje mes. E no tin fe i konfiansa, e no tin Dios den su bida, e por tin 10,000 bodyguard, guardaespalda, nan tira riba dje. E bala ta toche i algo malo ta pas'é por muri. Pero si bo tin Dios den bo bida, mi rumannan, Dios ta para e bala. Ta masha, e ta, di un manera milagrosamente e bala ta desviá i e no ta toch bo, pasobra bo tin Dios den bo bida. Dios ta sòrg pa ora ke ta na bo, p'esei mi ta bisa Dios ta bo sombra na bo lado. Dios ta sòrg pa nada no pasa ku bo. Por ta nos no ta wak e, pero nos sa ke t'ei, mi rumannan. E t'ei biba i presente, pasobra ku nos ta resa, nos ta ora, nos ta pidié pa e ta ku nos. Mi rumannan, ta buta kinan tambe ku Dios ta warda nos entrada i nos salida. En bèrdat, ora ku nos. sali fi kas, nos ta pidi Señor ku ta huntu ku nos, te ora ku nos bin bèk kas, Señor ta trese nos sano i salvo. Pero mi rumannan wak no, nos mester resa i nos mester ora. Awor tin dos dos diferensia den resa i ora mi rumannan. Ora nos ta resa, nos ta resa nos Tata, nos ta resa Ave Maria, nos ta resa e Credo, pero ora nos ta ora, papia ku Dios, fe di profundo di nos kurason. Nos ta papia e palabranan ku ta yena nos, e palabranan ku nos kier kompartí ku Dios, lokual nos ta pidi Dios, lokual nos kier di Dios. Ta manera ku ami ku mi komadre ta papia òf ami ku una reina, asina bo ta papia ku Dios. Esei ta ora. Resa tambe ta bon, pero resa ta e lokual bo tin. Mi rumannan, e ta warda bo, ya? E ta bai bai riba dje, e ta warda bo entrada i salida. For di awor te den eternidat, bèrdat, Dios ta warda nos nos entrada i salida, bo sa? Ai, mi rumannan, si mi konta boso te ainda mi ta mi ta man'é halu rosea dip pa lokual a pasa mi siman pasá djarason. Anto, bo sa kiko ta mas bunita? Ku mi ruman Vivian siman pasá djaluna tabata ta òf ta promé ke esei kaba, el a puntra mi si mi por resa e kanta e Rosario di Hesus Misericordioso. Mi di si, mi ta hasié. Pero mi di kuné, bo sa, e siman despues tin salmo, mi ta Willing pa hasi un salmo, pasobra poko poko mi mester bin bek, no? Pasobra ansiedat no ta nada fásil. Mi di mi ta hasié. Mi ta mi ta bisa boso dikon mi ta konta boso esaki. Anto, mi di ku Nelly, bo sa, mi ta bisa djawoe ki kaba kasi dos siman promé, pasobra mi ta prepará mi mes poko poko pa mi no ansha mi kurpa, etsetera. Anto mi ta mi ta wak pa salmo, mi ta prepar'é. I dje tempu ei, dos siman pasá, mi bisa si mi ta hasié. Mas kohe e salmo aki shi mi duna ta wak ki ta pasa. E malbado no kontentu. Mi rumannan, pa basta siman kaba riba djarason Shaina ta ta den grupo di baile, nan ta baile na hotel. Anto mi auto e tin un problema ku reverse. Ta auto di bande bai drecha na juli, pero ora mi yuna bin ku e kos di bai, ah nos ta bai fakansi, nos ta hibaba etcetera. Mi di ok. E ta bon, nan ta paga tur kos, pero bo mester bo ta riba fakansi, bo ta bisa papá mi ka gasta, ke men parti dje plaka se fue, e no kai mas. Dus mester bai spaar prome pa mi por tin e plaka pa usa pa den outo. Pero mientras tanto ta lucha kuné, ta Señor hiba mi, hiba mi pa mi bai i bin bèk den bo santo nòmber. E ta djis vervelend pasobra ku tin biaha bo mester ègt wak unda bo ta para paso pa outo no bin blòkiá bo pasobra bo bai patras. Ora e ta kayente. Candela, e ta bai patras. Pero ora e ta friu, e ta stop. E no ta bai patras. Dus, mi pasa, well, riba djarason ei, mi ta para mi auto na Phoenix, un parkeerplaats ku ta un poko helling. Ta para e nan, dus ora ku kaba, pasobra auto ta friu, no? E ta bai patras, ni de bola, e ta bai patras. Dus mi ta para riba e helling, Ta pone den reverse, tsiiit, ta bai patras, oh, tjak, bak ta bai. Kiko a pasa djarason siman pasá? Ta bai den auto, pone den reverse, e no ta bai. Mi di, Shaina, ke happen? Dikon e ta bai patras? Dijo, no mi sa. Mi di, pero tin hèri. Anyhow, mi di, pone ban, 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 nos ta, nos ta push'é. E porta habrí, anto ku chan chan n'e porta, bo sa, ta pusha bai patras. El a kuminsá bai patras. Djei na tete nou, so mi no ke bo hasi bo lomba daño. Laga un mes hasié. So ta ta tin dos tres auto ka bai, despues di sié bai un poko patras, mi ta bula den auto, bula no, ta bula den auto, anto mi tabata sa, ya ya mi a bira e stuur kaba pa e ta un poko bai ora bai atras asina, ya mi ta bai asina, ey mi rumannan laga mi bisa bo. Awe e kuminsa push'é, a Jaime ta den auto. Di ripiente e auto mi ta kere e ta ta muchu dilanti, dus e no ta ta riba e helling. Dus mi a ta ta push'é e auto a kuminsá bai patras. Pero patras! Mi no por awant'é no. Mi ta bai ta mi mester bo sa ku mi ta bai asina duru, e porta ta habrí, e porta dal mi, basha mi abou, dal mi kabes. Ful akinan doló pero esei no ta nada. Ora ku ta el a pasa asina lihero, pero mi ta bisa, Dios, Dios, Dios ta grandi, todopoderoso, milagroso. No tin manera dje p'esei mes mi Tata den shelu ta bisa bo, resa, ora, papia ku bo Dios tur dia mainta te anochi si por, so e no ta bandoná su yunan. Mi ruman, a kai ta bira wak den un muur di mi ta wak kon e taira dje outo ta bin riba mi. Mi no sa kon, pasobra ami ni riba mi kama mi ta mi ta bira drechi. Mi mester tene pa pa mi pa mi por bira. Pasobra bo sa bo ta purba ta hera lo. Wèl, mi a bira. Mi a bira den un rati ora mi ta wak kon e taira ta pasa strei links bandi mi bai. Ta den un mucha ta grita, Oma! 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 Mi ta bin bin, mi ta na bida, mi ta bon, Oma bo ta muri no? Mi ta no, mi no a muri. Mi ta den e momento ei mi di kuné, laga nos gradisí Dios pasobra ku E ta esun ku a skapa nos. Bo ta wak e importansia ku Oma ta bisa bo di resa ora tur dia, di ora bo habri bo wowo, bo ta wak kon Dios ta protehá bo. Ni e malbado ta purba di hasi malu, pasobra esei tambe ta otro parti ku mas lubidá. Tur ora promé ku nan bai balia, nan a aserká mi pa mi hasi orashon. Dus mi ta resa ku e muchanan. Dus tur esei e malbado no ta gusta. Mi ta bai siña bo. Wèl, Dios a bisa ami ta bai siña bo, pasobra e yu di dimi kinanan su ora no yega. E ta keda na bida. E ora nos a lanta na mi mi nieta a lanta, mi a lanta, pero m'a bira te na riba mi riba mi rudia m'a bai. Nos a lanta, mi ta kere bawak, bawak. Nos a bai anan, kiko a pasa? Mi di kune, pero kon abo sali for e outo? E di kune, oh mama bula sali for e outo, m'a bula asina. Mi di kune, pero dikon bo no keda sinta den outo? Mi di kune, e di kune pasobra oma e outo ta bayendo patras. Anto mi ta wak ku e ta bayendo riba bulevard. Pasobra bo sa un tiki mas falta anto ta bulevard. Mi di e di ku mi si e bai riba bulevard otro outo por bin anto ta ta bo sa ta dal ku ami ta den outo. Mi di kuné gloria a Dios pero e outo no bai bulevard esei ta un otro kos. Ta tin un vèn pará nèt promé ke mester a bai riba bulevard ku mi bumper a pega den su bumper pero masha nada mes. Pa honra i gloria di Dios. E no a bai di Boulevard. Nos ta drenta den auto, nos a bai, pero na caminda mi no tabata mucho leu, mi di, Um-um, ami no ta asina, mi ta bira bai bek. Mi a bira bai bek, mi ta wak si tur hende a wak algo, pa mi bisa nan, nos a tuma contact cu mi, pero mi ta tin hopi dolor, hopi, hopi dolor, pasobra e golpe ta masha duro mes. Bo por na benta mi pasobra bo no ta verwacht, no? Por ta benta mi abou, pero anyhow, Sa bai bek, mi di ok, nos ta para un rato kinan, si tin security camera nan por wak e number dje auto, e auto pa nan yama mi, pero e auto e vent por un deuk masha chikito mes di mi bumper, pero mi bumper el a no rasca, nada mas. Pero nos ta na bida, Dios a salba nos, Dios a percura pa nos, anto bo sa p'esei bo a cuminsa na bisa e salmo aki ta hopi prome cu locual a pasa. Pero e tabata pone ku Dios a mustra mi en bèrdat ku e ta perkurá pa kada nos, pa kada un di nos. P'esei, mi rumannan, laga nos resa, laga nos ora kada biaha ku bo por tin e, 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 komo ta bisa, e chèns. Bo sa e mínimo, bo por sinta den baño mes, resa, ora, papia ku bo Dios, pidié pa protehá abo, bo yunan, ful bo famia, pasobra ku Mi rumannan, Dios ta protehá nos. Dios kier warda nos. P'esei e tei, mi rumannan, e ke perkurá pa nos, ya. I nos sa ku serka Dios nos ta salbá, serka Dios nos ta wardá te den eternidat. No djis pa un rato so, no, pero ta te den eternidat. P'esei mes, laga nos, mi rumannan, semper, semper bisa Señor, pasobra ku bo mester bisa e tambe, Señor, Kompañá mi, Señor, abo ta nos bon wardador. Señor, kòrda bo. Ta meskos ku e Salmo 23, esei mi ta bisa Shaina tambe, mi a bisa e otro nietonan. Bo sa ke ta ta un ganga, no? Mi nietonan tende mi kos ki. Esun ku por, boso tur tres por, nos ta tres tin awor aki. Esun ku por bisa e Salmo 23, fei su kabes, e paga nan 50 florin. Pero te ainda yu hende por hasié. Mi ta nan ganga. Eindelijk bo bo no mester paga bo pa bo hasié, pero mi ta djis mustra nan pasobra ku e ta un salmo ku hopi hopi protekshon, hopi poder. Bo ta bo ta deklará na Dios ku e ta bo Salbador, bo warda. Ami ta bisa, Señor ta mi Salbador i mi wardador, pues mi tin falta ni miedu di nada. Pero e muchanan no ke tuma e ganga. Amen. Danki mi ruman.